TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. WKSA atum pen son thom aputhak arsikjit pen pherangke amei phapon. Alanglitum kejong ateng pulote lo kecharli ahin mate quality education aphrang pon nangji pulote aphrangsi thanbang kemesen lapen aphai pa-ong nanglang. Bangso ateng WKSA atum Alongtin Higher Secondary School along humri damsi kesung keboi anparta post vacancy aputhak lamthe chepachoi damsi survey dam ahut kelong ateng pulote Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong keparlo long 12 higher secondary school do. Bangso college mate higher secondary school along post vacancy do. Long 12 college angbong pen vacancy 66 post do. Lasi bangso anghoi apun achak pen ingvai ra papleng-etji aphan Education EM lapen CEM Tuliram Ronghang atum aphan kachiningri pon. Anparta non malom kahuri sai longle patta aputhak sitame lamthe chepaklang. Longle alam ke nangkangbop-i long ke Mondol SK atum tangka pen polardet titi ajoksi keche aso atum patta long-aret titilo. Kevangji arni pen WKSA atum Longphli ARO office kevangji chiklo jonthom jonphli pen ephong ephong humri damji. Bangso kahumri dam ahut komatne a-Mondol SK atum jongsi keche aso aphan longle patta kipi record dokok pulote nelitum WKSA pen legal action enponpo puta pherangke amei along pen kachingkrin pon. Sonsi 1951 Council sengse aphrang pen kedo keche aso atum ane longle patta pime seta 1951 pen aphi kevang atum aphan ke longle patta pilongle lapen ketang anta cancel et nangji puta lamthe chepaklang pon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini nelitum Women KSA hoi pen nanglitum aphan apor ateng pen chopha pen nanglitum nangli kor, nanglitum pherangke asame kero pi pajirlo. Nelitum pini Women KSA pen nelitum pini kepachini pon alamthe ke son thom aputhak do. Si number isi abang ke nelitum kedamtang school aputhak principal banghini abang thom nelitum chingvai ponlo, nelitum chethan ponlo, lasi kenangsot abang ke la higher secondary school along isman a-post mane khali do, lasi labangso post aputhak klardak pen nelitum Council Education Department EM sir pen CEM sir aphan kachiningri ke lahelo. Nelitum parnisi kachingki pon ateng pulotangte kadokave la Karbi Anglong along school 12 high school, higher secondary along a-post khali do. Lasi labangso post kepaplengji aphan itum Karbi Anglong along semi kacharli anatthu kepaphrang ponji aphan la higher secondary along ta kenangsot lo pusi nelitum matha pon, lasi number isi school number 1 up to number 12 la 12 neli non than paklar-ikpo, la number 12 mate 12 school abang ke kenangsot lo, lasi number 1 abang ke higher secondary school along Rengbonghom Higher Secondary School, subject teacher lalo economics, pol science, Assamese, education, history. Ladak Rengbonghom along kadokave post kok ladak khali do pusi nelitum birta long. Lapen adunthu DAV Higher Secondary School, ladak sitame lason lo, subject teacher bang kethom ladak sitame nangji. Subject lake economics, Assamese, mathematics, la bang kethom a-post ladak sitame dolo. Labang ke DAV Higher Secondary along lo. Lapen number kethom abang ke Diphu Govt Boys Higher Secondary School. Ladak sitame English, pol science, education, mathematics, ladak sitame bang phli a-post ladak sitame dolo, nelitum birta kelong ateng pen. Lasonthotsi Tumpreng Higher Secondary School along sitame English, Assamese, pol science, education, economics la bangpho a-post Tumpreng Higher Secondary School along sitame akhali do, lasi la nelitum la sitame pachini ponlo. Lason athaksi Bokajan Higher Secondary School, ladak ke kadokave post throk do, English, Assamese, history, pol science, economics, mathematics la subject throk ladak sitame post throk do. Lasonthotsi dothulang Balipathar Higher Secondary School, ladak ta kadokave post throksi, ladak abang ke history, pol science, economics, education, Sanskrit, lake Balipathar Higher Secondary School along lo. Lapen Howraghat Higher Secondary School, ladak abang ke kadokave post nerkep do, ladak abang ke Assamese, English, pol science, history, botany, zoology, physics, demonstrator, la kadokave ladak post nerkep dolo, Howraghat Higher Secondary School along ke. Lapen Dokmoka Higher Secondary School, ladak abang ke English, economics, business studies lo, la mathematics, Kadokave ladak sitame business study lapen accountancy ladak kadokave post ko Dokmoka Higher Secondary School along dolo. Lapen Bokulia Ghat Higher Secondary School ladak ta sonsi kadokave post nerkep ladak ta do-iklo. Number 1 lake English, Assamese, Pol Science, Education, Economics, History, Logic, Philosophy, Mathematics ladak ta post nerkep khali do. Lasonsi ako puthot Baithalangso Higher Secondary School ladak sitame kadokave post throk khali do. Number 1 lake English, Assamese, Pol Science, Education, Economics, History. Lasonsi lahai abangke kenangsot subject teacher aphansi kadokave sitame kachiningri ke lahai school along atum sitame arnisi pen nelitum aphan nangthanlo. Lapen ke adunthu number 11 lake Rangsina Senior Secondary School. English, Pol Science, Economics, Assamese, Logic, Philosophy, Library Assistant. Ladak abangke staff lapen ke teacher kadokave pangrum-et pen, ladak abangke field staff, library assistant, ladak kadokave bang throk ladak tame post khali do. Lapen Hamren Govt Higher Secondary School ladak abangke bang kethom. English, Geography, Assamese. Lasi la 12 pen a school a post adi kadokave post 66 mate 66 post. Labangke Karbi Anglong along la kacharli anatthu higher secondary school along abangke kenangsot a teacher post lo lasi kachiningri abang lahelo, arnisi nelitum principal ini banghini bangkethom nelitum kachingvai pon long lalo, lahai subject a teacher alongsi ladak school tin along pen ta papleng lap mate teacher do-etlo pulotangte itum Karbi Anglong sitame higher secondary along ta kaduri avelo. Kacharli osomar atum sitame peprang pon thek pusi nelitum sitame chingvai ponlo. Lasi la 12 school abangke nanglitum aphan chiningrilo, education EM sir lapen ke CM sir aphan chiningri. Nelitum WKSA ahin pen chiningri lahelo, la post 66 mate 66 post abangke nanglitum appointment pi asonte pusi nanglitum aphan chiningrilo. La number isi abangke si lapen ke adunthu abangke number hini. Number hini abangke lalo, non milong la ilitum longle patta kipi aphuthak. La longle patta kipi abangke arnisi sitame hamphang asong atum sitame penang an chisong ponlo, nelitum ta theklong social media along. Lasi ahokpet abangke nelitum abang kijong damji mate nelitum kipu damji abangke la mondol office, la mondol atum masi nelitum abang kipu dam itum, mondol atum aphan athe kedamtang an sitame alanglitum ta komatne pen lapu chingki chethan pensi patta sitame bang akhei aphan pidet mate keche kedi aphan pidet lapusonsi dokok ajoine si non sitame lapuson hur chu indolo. Lasi mondol atum aphan ta nelitum kachiningri abangke lahelo. Nanglitum sitame ahoklo, nanglitum ta office dolo apotsi, nanglitum a department lo lake nanglitum akam chiklem nangpo sitame labangso akam chiklem along abangke patta kipi abangke non abangke aphrang ason kalidet ra. Nanglitum koso rong si longle patta pima pulotangte nanglitum aphrangsi abangke la rong asar atum pen chingki chingvai pensi bang aso ba Karbi akhei pu lapuson nanglitum angbong rong asar atum pen mate la gaonbura atum pen chingki chingvai pensi komat aphansi patta pite meji ma pu labangso aphuthak nanglitum lamthe si chingki chethan ponlo pulotangte Karbi akhei atum sitame non aphan hangjojedetpo. Mane chinidunpo. Komat aphansi patta kipi ma, pen bang akhei ma, kali ma, kalang ma, pen si klangdakpo lasi. Mondol atum aphan ta chiningrilo, nanglitum sitame non kedamtang kedamtanglo. Sitame non iphrang kevang jilang abangke nanglitum sitame bang akhei aphan ke patta pipedet nangpo pusi nelitum ahin pen ke sodak pen nanglitum aphan pachinilo. Lapen non iphrang pen abangke nelitum sitame, WKSA atum sitame, office si nelitum sitame apor pen nelitum nangtarlidun ikji, mane nelitum kemang ke lahelo ningkan isi pule pupe sa nelitum chiklo jonthom pen itik ba chiklo jonthom pen itik puke nelitum sitame amondol tin office along sitame nelitum a-circle tin along sitame nelitum dam ikji, lapen humri dam ikji. Athe chiklo jonthom angbong pen bang akhei aphan bang ko-ansi patta kipi ma, la nelitum ta tarlidunji pusi nelitum chesik ponlo. Athe non kedamtang hangjo hanghai ke itum chelangno dak. Athe pi lapen laso kachehangjo hanghai alamthe abang komat pensi kechenglo pulotangte, langdamlo pulotangte lake mandal office pensi labangso alamthe ke kechengji abang ke patta pidet ajoine. Lasi la pi patta abang non kephrang kevangji abang ke piponpedet ason te mesenji, lapen nelitum tame non chingvai chingki chingthan ponlo, nelitum sitame so-arlo asong mate WKSA atum ta non ke nelitum ta la longle aphuthak ke purthimi apotsi nelitum tame nangchelang cheraikomdunji aphan, nangkelang charidunji aphan nelitum chiklo jonthom pen itik, kalite chiklo jonthrok pen itik nelitum lake mandal office along nelitum lake nanghumridunji pusi neli chepathik ponlo. Lalo. Si nelitum kachingvai pon ateng pulo tangte, nelitum aphan sitame nangchingki chethandun non puta nelitum aphan nangpuilo, lapen ke nelitum aphan pulo nangtum aphrangsi school hoi pen nanglitum dam-ik tha, lapen hadak lahai officially alo nangtum pali dam-ik non, lapen dalo pulo tangte nelitum sitame nangcherapdunpo, mate nelitum sitame office kopi koson nangcherapdun nangji, lapen nelitum sitame ako nangcherapdun-ikpo pusi nelitum aphansi chingvai pon longlo principal atum pen. Banghini abang kam principal pen nelitum aphansi lapusonsi chingvai pon longlo. Abang pulo tangte, ipen abang ke lalo kedamtang halaso ahut Karbi Anglong district kelong ahut ke halaso ahut keche kebe atum ta dokok ta thek tahaiji, lasi hala 1951 pen aphrang atum aphan pulo tangte isi pen langdam pulo tangte halatum aphan kipi ke henone ma pusi itum matha dam. Sitame la non 1951 pen aphi an pen kipi abang hote la nelitum nangchedon un-elo. Nelitum ta kroikre-iklo lalo. Ta 1951 pen aphrang atum keche atum mate patta pi-un pulo budi nanglitum pen ta? Pi-un mane lalo he, matha dam ateng pulo tadi district kehang halatum ta nangcherapdunlo, lapen Karbi Anglong halaso ke along ta dolo mati lasi. Halatum aphan pulo tangte pidet ta henone ma pu. Lapen non laso pen aphi an abang ke labang ke pilonglelo he. Cancel nangpo. Cancel nangpo labang. Lake mondol office pen tame lake nelitum tame dampo ta nelitum mane pilonglelo. Ke pamon ale. Lake kalanglo, alangli sitame non chini pamelo ke ante, mondol pulo tangte ladak ke bang akhei atum ke komji bon, hadak ke klem ke maximum ke Karbi atum si ongji ke. Lasi Karbi atum pulo tangte alangtum ta buji nangpo. La apotsi nelitum la chidon thom pen aphi ba chidon throk pen aphi nelitum la humri dam pen, tarlip dam pen jongsi komane keche kebe aphan pen lo 1951 pen aphi an aphan pidet pulo tangte nelitum tame ison dak akangsai ke do-ikpo la mondol atum aphan. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.